Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pada channel dunia mebel, channelnya khas kota Pasuruan, Jawa Timur. Kali ini kita mendapati pesanan pintu untuk area lokal kota Pasuruan sendiri. Jadi video kali ini mengenai pesanan orang Pasuruan sendiri. Terima kasih juragan-juragan Pasuruan dan sekitarnya telah mempercayakan mebel Anda ke kami. Semoga semakin banyak rezekinya, sehat selalu dan panjang umur. Amin. Untuk lokasi kita bertempatkan di UPT Pasar Mebel Kota Pasuruan, Kelurahan Gadingrejo, Jawa Timur. Jadi untuk barang kita selalu menyetok dan selalu menerima pesanan yang Anda semua minati. Jadi monggo mampir kalau area sini. Yang belum subscribe, monggo subscribe, like dan komen atau share ke teman-teman, saudara, karena sedikit dukungan Anda itu sangat berarti bagi kita, dan kita akan semangat membuat konten-konten dan update-updatean terus mengenai furnitur kota khas kami. Jadi terima kasih yang sudah like, komen, subscribe, dan yang sedang menonton. Semoga kalian diberikan rezeki yang lancar, kesehatan, dan umur yang panjang. Amin. Gitu aja. Selamat menikmati tontonan kami. Salam.